For who? Please. Dee biɛt. Okay, okay, okay. Mommy, wait, no, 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 no. No, no, it's not even gonna be this. Liɛp na na kɛl. Kɛ ɣöö mi ca wee ci nɛy dual. Ci duŋda dual. Duŋda ciɛ dual. Kä nɛy dual. Ɣän ci ɣän dee dual. Ɣän cä bi dual Kuoth ɛ ji̱n jiɛɛndɛ. Ji̱n ina ciaŋ wäär kɛɛliw. Ji̱n dɔ̱ duɛl kuɔliw kui̱ na diaal. Ba ji̱ pua̱ny ciaŋ kui̱ det ku. Jesus nhɔkɛ ba wä cäŋ nhial. Ɣän dee dual kɛ ram. Thilɛ dual kɛ ram mɛn cäŋ kɛl. Thilɛ dual kɛ ram mɛn cäŋ kɛl. Mi la liŋ yɛn thilɛ luaŋ yɛn thilɛ buɔ̱m. Jesus ɛn ŋa̱th ni ji̱ ɣän dee dual kɛ ŋa. Ɣän cä dual kɛ ram. A cäŋ ɛn ni guɔ̱r. Cän dual kɛ yɛ. Cäŋ ɛn ni pua̱a̱r a go̱l kɔn piny ɔ. Cän dual kɛ yɛ. Again. Di biɛt ji̱n. An cɛ la gɔɔy mi dee la̱t. Ɣɔw ɛmɛ guiy waŋdɛ di. Kä mi buɔl cuŋni kɛɛl, ɛn go̱rɛ gua̱a̱th in wee ji̱. Gua̱a̱ra ni nhial, gua̱a̱ra ni nhial. Banɛ rum kɛ jɛ rɛy jɔm. Cäŋ in wee ben, cäŋ in wee ben. Banɛ rum kɛ jɛ rɛy jɔm. Bia wee cäŋ guut kä ɣɔaa, kua lia̱a̱ mi bɛc ɛ di, rɛy muac mi thilɛ pek. Thilɛ kuäär mi dɔ̱ŋ Jesus ɛ kända. Liɛ gua̱n kä jɛ lɔcdɛ. Gua̱a̱ra ni nhial, gua̱a̱ra ni nhial. Banɛ rum kɛ jɛ rɛy jɔm. Cäŋ in wee ben, cäŋ in wee ben. Banɛ rum kɛ jɛ rɛy jɔm. Ɛn guecɛ naath tin liak Kuoth. Bɛ̈ny ni ɣöö cuc kɛ rɔ baŋ, ɛn guecɛ kɛ kamnikiɛn. Kɛn tin bi wee Jerusalem, Jesus kända. Ji̱n gan Mɛri päli gaat kui̱ kɛ rɛy dueeri. Tayɛ kɛ preparation day mi gɔaa rɛy lo̱cnikun. Cäŋ ɔ runɔ bɛ pɛn kä cäŋ kä bärɔw. Kɛ ɣöö cu Kuoth cu lɛt kɛ ni̱n bäkɛl ci pay rɛw ɛmɛ. Cɛ pɛn kä cäŋ lɔ̱ŋä Kuɔth kɛ ɣöö jɛn bärɔw ni̱ni. Cuarɛ lo̱ckun luär rɛy lätnikun. Yɛn ja̱a̱k Kuɔth in cieŋ rɛy ɣɔaa. A wa thil ram mi ŋäc cäŋdɛ kiɛ thaadɛ. A wa ben Kuɔth i̱ cärɛ kɛ cuar. Cärɛ mɔ lia̱a̱ rɛy tëëk ran ɔ cärɛ kɛ wään. Jakä Matthew. Ɛn cäŋ bi yɛn ɛ jiakä. Cɛn jiäkä lo̱ŋ ɔ lanyä ni nɛɛkun ti näk naath. A jɔc. Kä guic yɛn kɛ. Kä päl yɛn kɛ. Bi yɛn ku la ben a döt kɔɔrä. Kɛ mi cä lat kɛ lɛp. Mi ɛ ɣöö ca lat. I̱ lɛp ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi kɔc. Rɛy puɔ̱ny. Ku thilɛ cua mi dä. A duɔ̱ɔ̱r to̱l kɛ jɛ. Ba lɛp mɛn ci lar kɛ jɛ. Mi cä rɔɔdä pal piny, cä rɔɔdä pal kui̱ Kuothä. Guic yɛn ɛ cɛn yɛ dee luäŋ kɛ laat. Yɛn ji̱ ɣɔaa. Kiɛ guic yɛn ɣöö ci Kuoth a pa̱r wec. Thil ram mi ruec rɛy Kuothä. Thil ram mi ci Kuoth kɔn ŋa̱c. Mi la Kuoth a pa̱r wec. Cuarɛ ɣä yak. Ɛ bia cikɛ jiök ŋiɛp i̱ wi̱i̱ car. Ɛ tɛl yɛn jualkun kɛ ɣä. Kuäär in tekɛ nhök ɛ päl dueeri. Tëë kɛɛl kɛ rɛy cärä kä. Kä ka̱n ɛmɛ ŋuɛn. Kɛ rɛy lɔaacdɛ. Kɛ tëk ɛn wä nhiam. I̱ dee ram raan. Dee riɔ̱k rɛy tekädɛ. Ɛn ni lɛp. Ɛn tekɛ yɛ lɛp jiääk ɛn tekɛ yɛ kɛ ɣä. Dee rɔ gaŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n di. Mi cä rɔ gaŋ kɛ kuëth kɛ yɛ kɛ ɣöö kuäth yɛn ɔ. Kɛ yɛn bia bi dap kɛ nhiam tɔnɔ. Kä raan mɛ muɔ̱ny thok gui̱rä. Ɛn ɛ lo̱ckun tɛth. Ɛ lo̱ckun tɛth. Ɛ lo̱ckun tɛth. Ɛ lo̱ckun tɛth. Ko̱n jiɔam ɛn banɛ wä rom rɛydɛ. Yiëë gua̱a̱dä, yiëë gua̱a̱du. Bi rɔt. Mi ciɛ jɔlkä. Bä rɔt. Mi ciɛ jɔlkä. Ɛ ŋɔak diaal ɛ kɛ. Lɛl kɛ lɛ ti thak thia̱a̱k. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ciɛ jɛn gua̱a̱th cieŋ kä da̱a̱r. Kɛ ci cɛy-tan kɔn kulɛ moc. Kɛ mut ɛn thiɛk ni jɛn ɛn cɔal lia̱a̱. La raan ɛ lɔmi ɛ biɛ jiök i̱ ŋak i̱ mi ciɛ lät kä mi jiɛk i̱ bi li̱w. Ɛŋa tekɛ lua̱ŋ ɛ lia̱a̱ ran? Ɛŋa tekɛ luäŋ wan jiäkni mɔ? Cikɛ kɛn cäŋ jiäkni kɔn tin tekɛ kɔn. Kɛ ɣöö canɛ ro̱o̱dan lɛl ala ɣöö a cäŋ ci lia̱a̱ dee ben. Ba lia̱a̱ nööŋ kɛ ɣöö ba cäŋ jiäkni ba kɛ nööŋ rɛy tekädu ba ji̱ la̱t rɛy ti thil rɛy tekädu ti ci rɔɔdu luäŋ kɛ kɛ. Ba ji̱ kueth kä ba ji̱ nyi̱i̱ kä ba ji̱ lo̱k kä ba ji̱ ya̱r. Bi cu te la gua̱n tɛr nɛni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä bɛ cu te nɛy ti jiäk kärɔ rɛy tekädiɛn i̱ ba rɔ mat rɛy tɛr mi kui̱ kɛnɛ. Tɛr ɛnɛ mɛ ɛn nyɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cäŋ bɛ tɛr rɛy riäŋ kɛ gaar riäŋ. Cäŋ ni yiëë ɛn kɔc lɔcdɛ. Mɛ la jiɔm. Cä lar ɣöö bɛ pälikä. Ba tëëkɛ kuɛl kɛ gua̱a̱th tɔt kɛ ɣöö bɛ ŋa̱c. Ɛn ciɛŋ tin te rɛy nath. Kɛ ɣöö ciɛŋ ɛ kɛ la ŋut tɔ̱nä. Ɛ kɛn ŋuɔ̱t tin ciɛŋ na ro̱diɛn kɛ ca kɛ gɔ̱a̱r piny kä courthouse. Tekɛ ni kɛ section. Tekɛ chapter. Cäŋ dee duer ɛmɛ wä päl. Dee wä päl kɛ ɣöö dee i̱ moc kɛ duer mɛ tɔt mi dee jiɔŋ ji̱ luät ni ciaŋdu piny kɛ ɣöö nɛ kɛ ɣöö nɛ kɛ ɣöö nɛ. Duer cɛ bä rɛy wa. Kɛ ɣöö cu na nhɔk ni duer kɛ ɣöö bikɛ cu cieŋ kɛ jɛ. Ta̱a̱ rɛydɛ kɛ yɛ kɛɛl. Cän yɛ bi bɛl ɛlɔ̱ŋ. Ci ɣöö cän a dui̱ dueer. Dueer na kä dueer. Kän ni ben ni ji̱ dueer kä ti la dueer ɛ dueer. Kän ni ben ni kɛ nhial. Kɛ dueer kä. Ɛ yäŋ la̱t kɛ muath muath. Cäŋ la̱t kɛ ti wäŋ kä ni nin kä. Ɛ yäŋ pal ni kɛ Kuoth ɛ dueer kä. But ɛŋu go̱o̱r kɔn ɛ ɣöö, ɛŋu go̱o̱r kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ bi kɔn te kɛ dueer rɔni kä canɛ rɔ kɔm Kuoth ala ti jɔc. Cieŋ Christianity canɛ rɔ cath rɛy kɛɛliw. Kɔn ɛ thi̱n kɔn diaal raar kɔn ɛ kɔn ji̱ Kuɔth kä dui̱r kɔn ji̱ ɣöö a dueer. Why? Cia cɔl yɔ̱ŋ cia nhɔk. Cia cɔl mi thil luɔt cia nhɔk. Ca duerä cia buɔ̱m kɛ kɛɛl. Kapä jɛ jiaadä kapä jɛ kɛ kɛɛl. La yɛn ŋot wä yɛn ben kä bi yɛn a ben kuɛth. Roman ciökä 8:5 cɛ tha̱a̱ny thilɛ kueth kä ji̱ Kritho. Yɛn ji̱ Kritho. Ɛŋu kueth yɛn ɛmɔni? Kän yɛn ɛ liŋ ɛ ɣöö nɛnɛ cua na luk kɛ ɣöö ca yɛ bi luk. Ɛŋu luk yɛn ɛmɔni? I̱ yɔw cä ben, cä ben ala ɣöö bä yɛ bɛ yiëë luk. Ba riɛk kä yɛ. You see? A wa rɛy wa mɛ. Rɛy wa ti kɔn thinɛ. Rɛy wa mɛ. Ɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö ɛn raan mäni constitution ni rɛy kumɛni tekɛ kɛ jɔw mi ca gɔ̱a̱r kä bok ŋuɔ̱tnikiɛn. Ti kɛ right speech. Cäŋɛ ni män ni ca ro̱diɛn loc la wä tɔ̱c kɛ kɛ män. Mi ɛ ji̱ raan mi te duel ŋuɔ̱tni. Cikɛ dee la duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö tëëkɛ mi ca ji̱ gok kɛ jɛ. Ciɛ dee lat. Palä ji̱ car cikɛ ɣä dee kɛn ɛ bin kueth. Kä wa cɛn kɛ bin kueth i̱ wa i̱ ɣä la yɔ̱ŋɔni. Are you guys all right in the mind? Ɛ cäŋ thilɛ gua̱a̱r luɔ̱k mi wa̱a̱ thi̱n bä rɔɔdɛ ɣɔr kä ruaadɛ kɛ ɣöö cäŋ ŋäc thilɛ raan. Kä yɛn nuääri ti la kulɛ ben kueth kɛ kɔrun i̱ tëë ɣöö i̱ ciɛŋ a tëë cikɛ te rɛy nuääri. Dee a te cɛn kɛ kuɛth i̱di i̱ liɛlun yɛn nuääri yɛn nhial. Ko̱o̱k ɛ gaatkun kula jiɛn ba yɔ̱ŋ mi ci kɛn kulɛ lo̱k mi ci kɛn kulɛ yuɔt dɔɔr ko̱o̱k ca ɣaat kɛth. Ram mi ca ɣaat kɛth ɛŋu lɛl ɛ wä kuethɔ kä tëë rɛy jiäkni kɛ. Mi ɛ ɣöö cä ben riɛt kä nyinkun la ben riɛt rɛy nyinkun kɛ ɣöö cuɔmä ni yɛ mi ci yɛn ɛ lo̱k dee yɛn ɛ lo̱k ɛ la ɣöö ci raan ɛ dee gua̱l kueth. Dee a cut ɛnɔ kiɛ dee raan rɔɔdɛ woc ɛ math kiɛ mi cä bi kuɔk wi̱i̱dun nyɔk yɔ dee raan ɛ la duɔ̱ɔ̱r privately. Then ɣöö wëë kuɛth ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä ci yɛn a moc kɛ lɛy bol i̱ tëë ɣöö ram mi jiäkni jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw päl yɛn jiäkun rɛy duelikun. Päl yɛn jiäkun rɛy duelikun dhɔm yɛn män ti cia moc kɛ bieyni luaak Kuɔth i̱ di̱k kɛn math kɛn kɔaŋ dhɔm kɛn gaat näk kɛn naath lɛl yɛn ŋu. Ɛn yɔ̱ŋ ɛmɛ lɛl ŋu. Lɛl ɛ yɛ ŋu. Cia cu ka̱n cia kap rɛy kawayni ciɛn wee yɔ̱ŋ liŋ li̱ni ciɛn yɔ̱ŋdun ɛn muɔ̱ɔ̱r. Mi ɛ ɣöö ɣööŋ live video kɛ ɣöö dee bɛ rɛc. Ka̱n yɛ direct thilɛ party kä political form. Ɛn ni ciötdä ŋot kɛ yɛ kɛɛl ɣän kɛnɛ nhökdä mɛn ŋotdä nhɔakä yɛ kɛ jɛ ala ɣöö ɛ raan mi cɔal ɣän kɛ yɛ kɛɛl. Kä mɔ cärɛ mɔ problem ni kun tɔ̱ni cua exclude thi̱n. Ɛ cäŋ yɔrɔ ni ta̱a̱r i̱ piny kiɛ cäŋ luakä ni yɛ kɛ pa̱r. Ŋuɔt ɣän raan kɛ yɛ kɛɛl. Kä ŋuɔt ta̱a̱ kɛ riɛm kɛ yɛ kɛɛl. Dɔ̱ŋ riɛmdɛ dɔ̱ŋ dee lɛ wä thuuk. Kä gatdä ni ma jiäk ɛ kulɛ ŋuɔt wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ. 10 generation to come. And they will not even know themselves too anyway. Cäŋ ni ma kui̱ yɛ rɔɔdun kiɛth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ. Cia bi ŋut ala yɛn. Cua nɛɛkun tin ŋot kä ɣöö tëëkɛ mi dɛm kɛnɛ kɔɔrun. Ala naath ti la nuɔ̱ɔ̱ri cua kɛ kit jɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ ŋɔaani. Kɛ duŋ ram kɛl mi ci kɛnɛ gak kɛnɛ ram kɛl bia rɔɔdun yam kɔɔr. Cä gɔaa. Ɛn lɔcdä la jiäk ɛlɔ̱ŋ. La jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ɛn nyamɛ gua̱a̱r. Ɛ la gua̱a̱r. Cɛ guic nuɔ̱ɔ̱rä cɛ lät kä. Mi cä ben jiääk. Ci yɛn dee yuɔr jɔr. Dee yɛl pɛlɛ kɛ dup te kɔkiɛn. Okay. I'm sorry, my community nuɔri. Cäŋ la yɛ kuoth ɛ bä yɛ kuɔth kɛ dup ti jiääk. Ti jiääk ni kɛn ɛlɔ̱ŋ. Gua̱a̱r näk ɛ yɛn kä näk ɛ yɛn kä ro̱o̱dun yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. La yɛn a lar ɛn ɛ ti ɣöö wa yɛ näk ɛ jur kɔ̱kiɛn wa näk yɛ ro̱o̱dun kä ro̱o̱dun. Cäŋ ba yɛ bɛ kueth a ga̱a̱n ɛni ti ci yɛ lät kä ŋɔak. Kä bi yɛn kɛ ben kueth. Kɛ ɣöö ŋot kɛn rɔm kɛn ro̱o̱diɛn rɛydun i̱ kɛ ɣöö kɛ nak kɛ yɛ kɛɛl. A duer kä yɛ. Ɛ duer ɛlɔ̱ŋ. Ɛ duer mi di̱i̱t. Ɛ cäŋ ɛ gat Nhial Jäŋkä. Di yɛn ɛ nöŋ puɔ̱nydun kɛ kui̱ gua̱a̱r. Nuɔ̱ɔ̱ri ci thia̱k ni ɣöö bikɛ dak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö cikɛ rɔ mat kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kä ca yɛ nyier ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ci tuɔɔkɛ. Ɛn täämɛ mɛ nyiɛɛkun ɛ kɔ̱kiɛn. Kua pɛl nyaadä mi ci li̱wä ɛ nyiɛ Equatoria. Cɛ li̱w kɛn ɛ dap. Dɔ̱ŋ thilɛ ka̱a̱ri. Cɛ thil ka̱a̱ri bä nööŋ. Mi ba bɛ cɔl i̱ Nyanyal ka wi̱i̱ wäl i̱ cɛ i̱ Nyanyal i̱ nyɛ Equatoria. No, cut me out of that. It's okay. Gat ni ma jiök ciek dee liŋ li̱th. Dɔ̱ŋ ba lɛ wä kɛk ni jɛ kɛ kui̱ gua̱n. Dɔ̱ŋ ba wä lar jɛ black mi bäkɛ thokdan kiɛ thɔɔk thokdan. Ciɛ mar palä kä. Ci lɔcdä ŋɔ̱a̱ŋ kɛ yɛ. Kä jiɛk lɔaac ci jiɛk ɛmɛ. Kä yɛ cɛ puɔ̱nydä yar, cɛ lɔcdä yar, cɛ carä yar. Ɛ cäŋ raan, ɛ cäŋ raan, ɛ cäŋ raan. Mi wëë rɔɔdɛ ciɛɛc puɔ̱nydä bɛ näk. Kä nakä jɛ ŋu? Nakä jɛ kɛ nyir mi ciɛ tam tɛk. Ciɛ tam tɛk rɛy lɔcdä. Mi dan mëë jianɛ kɛ 1996. Payɛ dak. I was fresh out of high school kä Columbia High. La liŋ ni wä ba wä kuɛn ŋa, ba wä kuɛn ŋa, ba wä kuɛn ŋa, ba wä kuɛn ŋa. Mɛn mëë cä rɔɔdɛ jek boyfriend wut Equatoria. Wut ëë ku kɛ ji̱ lɛ dieth. Kɛ ji̱ ɛ näk rɔɔdɛ kɛ 2021. Nyaanä mëë ta̱a̱ kä Bedford la cɔl ni jɛ nyam nyam Equatoria nyɛ ja̱a̱nɛ. Mi jiɛk. Cia luth. I̱ kɛ wä cä yɛ nöŋ raan. Mɛmɛ nyaarɛ cɛ rɔɔdɛ näk. Ni ɛn gaa jak pua̱nykiɛn la liŋ ni i̱ wa Equatoria wa kuny kɛ yio̱w. Especially ni cie waw ti ba raar rɛydiɛn. Cie maar bia dak na thi̱n ni mɛ. Bä la video dä gɛk. Happy Preparation Day to all of you guys. And I wish one day cia raan bi tɔk raar rɛydun. Kä ciaŋ jiɛk. Kä ciaŋ jiɛkdun. Jɛ la wi̱i̱ a loc thi̱n ɔ a bi gat nyal kiɛ gat mi tekɛ riɛm kɛ nuääri. Lar wi̱i̱ a loc a la nɛɛkdiɛn. Kɛ ɣöö ciaŋ a cieŋ a gɔaa. Ciaŋdun a gɔaa ni ɣöö nɛnɛ bi yɛn raan moc kɛ kuän. Bi yɛn a ja nyuur rɛydun. But ŋut dɛ kuɛth yɛn. Yɛ ji̱ raan gua̱a̱m dɔ̱diɛn. Kä tëë rɛydun kɛ jɛ kɛɛl ruac kɛ thokdun. Ni nyaarä ni kɛ ji̱ kucɛ dan a bot ŋa̱cɛ ni malɛ ruac kɛ thok nuɛri. Mɛmɛ jɛ li̱w. Kucɛ thok ba̱a̱ri. Ŋa̱cɛ ni thok nuɛri. Kɛnɛ thok liŋ liŋ. Kucɛ thok cieŋ gua̱nä. Yɛn rial rɔ̱dun kä. Cuarɛ nɛy ri la nɛɛkun cuarɛ kɛ juc jɔ̱ɔ̱r kɛ thok jiääk. Mɛ lia̱a̱ di̱i̱t mɛ ben rɛydanɛ kɛ gaat nyiɛɛt juri. A jɛn ta̱a̱ te yɛm. Ko̱r lɛ yɛn a lar i̱ raan i̱ ciɛ raan. I̱ raan i̱ ben i̱ gua̱a̱m a riɛn kar nanan. A yɛn kɛ wi̱i̱ a dɔp a bikɛ lɔc ran. Ja jiɛk. Why? Why? Kä mi cia ben kä America. Ci America ben ci kɛn a mi lar mi ca yi neutralize te ca yi lɛl a citizen. La gɔ̱a̱rä ɣä citizenship du. I̱ tëë wä bee cieŋ ɣäk. La lar ɣän ɣöö ji̱n American citizen. A ji̱ raan gua̱a̱mä kä. Kua lɛn kä American. Ci ruacdä thuɔ̱k. Lɔcdä cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. I hope bia lɛ learn through that mistake that you guys are still doing. I hope. Ɛn bia te mal. Bi Kuoth in tekɛ nhök kɛ pɛl dueeri. But ɛ kɛɛl kɛ ram mi liŋɛ. Ɛn cä rɔɔdä ɣer rɛydun. Ciɛ raan kɛ yɛ kɛɛl. Cäŋ baba. Ala wä bä bä muɔŋ kä Facebook. Muɔŋ ɛ la wä lɔcdä nan kɛ yɛ. Cä rɔ nan. And I mean it. Cikɛ nɛy di la bä i̱ ciɛn bia nuɔ̱ɔ̱rä walɛ. No. Ka̱n ɛmɛ lar i̱ ciɛn bia nuɔ̱ɔ̱rä i̱ bä ciöt kɛ ri kiɛ ŋu bä ciöt gua̱a̱r gɛr no. Dɔ̱ŋ ca kɔn lat yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn. But me, ɛn ta̱a̱ lɔc jɛ dɔ̱diɛn. Ta̱a̱ lɔc jɛ dɔ̱. Tiɛt mi yi mer kä pɛn thin lo̱k kä jɛ kɛ lo̱k jiɛk. Cɛ nɛ nhɔk. Thilɛ ram mi diɛ wee rɛw wi̱i̱ car. Ni ɣän duŋ ca moc kɛ ciöt mi dɔ̱diɛn. Dee ciöt mi cɔl inyɛ ɣɔ̱ɔ̱k. Dee woc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n a ta̱a̱ thi̱nɛ. Dee woc. Cɛn kac ni jɛ thilɛ ɣöö Kuoth kac jɛ. Jɛn ɣöö ciöt in ca cɔli dappädu. Ciɛ dee woc. Bä ciöt a kip ɛmɛni mi cä wä mun kɛ jɛ kɛɛl. Kä mɛ nhɔk Kuothɛ. Gatdä ni ma jiök tëëkɛ ciekdä ni liŋ li̱th. I hope. Cɛ ciöt mi ku rɔɔdɛ connect kɛ nuääri. Cɛ bi lɔ cɔl kɛnɛ ciekdɛ ni Savannah.